Hojla! Hej, Ajla! Wee! Ajla! Ajla! Ojej! Tinky Winky! Dipsy! Lily! Pooh! Oh! Dipsy! Lay! Ayla! Hojla! Ayla! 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 Se usedeva na klop. Ta žoga je počena. Misliš? Moram jo popraviti. A vidiš luknjo? Ne, Kar išči. ja. Tukaj. A, tu je luknja. Popraviva jo. In jo zakrpava. Greš iskat tlačilko? Ja, A, prav. Jo daš v luknjo? bom čisto sam. Prav. No, kar daj. Priden. No, boš napihnil. Zdaj jo bom napihnil. Je dovolj trda? Ja, Ja. ja. No, tu je tvoja žoga. Boš skakal na njej, a ne? No, le daj. Hej! Deluje. Opa! Lej! Še! Še! Ajla! Hojla! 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 Ta žoga je počena. Popraviva jo. In jo zakrpava. Deluje. Papa, papa, papa. Nekoč je bil v deželi Telebajskov čas za telepuding. Telepuding? A telestroj ni deloval. Telestroj ne dela? Telestroj ne dela? Treba ga je bilo popraviti. Popravi telestroj! Tinky Winky je poskusil popraviti telestroj. Tinky Winky, popravi telestroj!
Tinky Binky, popravi telestroj. Tinky Winky popravi. Tinky Binky, popravi telestroj. Tako. A telestroj še vedno ni delal. Telestroj ne dela. Kaj to? Telepudinga ni bilo. Ni telepudinga? Pudinga? Trebuščki telebajskov so spuščali glasne zvoke. Telebajski lačni. Telebajski so hoteli telepuding. Telepuding, telepuding, telepuding. Zato je šel Nunu popraviti telestroj. Nunu, popravi telestroj. Popravil. Telestroj je bil popravljen, zato je bil čas za telepuding. Telepuding. Telestroj bo kmalu odpeljal. Telebajski ste? Smo. Gremo. Telestroj je odpeljal ven. Telepuding. Telestroj. Telepuding je končan. Nunu je posesal. In telebajski so pojedli ves telepuding. Telepudinga ni več. Telepudinga ni več. Telepudinga ni več. Pudinga ni več. Trebuščki telebajskov so bili polni telepudinga. Trebuščki polni telepudinga. In tudi Nunu je bil poln telepudinga. Telebajski imajo radi Nunuja. Telebajski radi. In telebajski se imajo zelo radi, še bolj kot imajo radi telepuding. Moj, moj. Moj, moj. Nunu. Moj, moj. Čas za telepapa, čas za telepapa. Papa, Tinky Binky. Papa. Papa, Dipsy. Papa. Papa, Lili. Papa. Papa, Po. Papa. Bu. Ne. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Nekoč je v deželi telebajsko povozila skiro. Skiro. Bip, bip. Skiro. Po ima rada skiro. Skiro.
Po je vozila skiro. Feed it, feed it. Feed it, feed it. Feed it, feed it. Hola! Lili je videla, da Po vozi skiro. Po vozi skiro? Lili je prosila Po, če si lahko izposodi skiro. Lili, bi skiro, prosim? Prosim? Lili, bi skiro, prosim. Zato je Po Lili posodila svoj skiro. Hvala. Lili, rada skiro. Hvala, Po. Ni zakaj. Ojej! Tinky Winky! Dipsy! Lili! Po! Po! Hola. Izmenjujemo se. Delamo sok. Vsi v vrsto. Izmenjavali se bomo pri preši. Ja. V redu? Čakamo v vrsti. Wow. Jaz sem prvi. Prav? Melje jih. V redu. Pustiš Jaki, da poizkusi? Prav. In zdaj je Jaka. Ti si. Rada imam sok. Držijo se skupaj. Kar daj. Wow, koliko jabolk. Izmenjujemo se. Kdo je na vrsti? Zdaj si ti na vrsti, ne? Tako. Tako. Jabolka bomo sedaj močno stisnili. Prešamo jih. Vidim sok. Se boste menjali? Ja. Ti si. Pridi naprej. Tako, bravo. Rad se menjam. Jabolka stiskamo. Tako vrtim. Prav. Kdo bo jabolčni sok? Jaz! Ja, ga bomo poskusili? Ja. Izvoli. Še zate. Sok! Kako je to? Tako, vam je všeč? Res je dobro. Zelo okusno. Hola. Izmenjujemo se. Delamo sok. Pustiš Jaki, da poizkusi? Prav. Ti si. In zdaj je Jaka. Prav. Kdo bo jabolčni sok? Jaz! Zelo okusno. Ojla! Dab, dab, gor, gor! Ojla! Hvala, dab, dab. Hvala, dab, dab. Moj. Moj. Čas za Tidlibajske. Gremo se igrat. Tidlibajski se igrajo! Tidlibajski se igrajo! Tidlibajski.
Čisto vsi tidlibajski se igrajo. Dada, Umbi Pumbi, Ba in Pink, Ruru, Dagldi, Mimi in Nin. Tokrat se bo s tidlibajski igrala Lili. Lili igra s tidlibajski. Tudi Po bi se igrala. Poje. Lili, poje, prosim. Prosim. Po igra s tidlibajski. Prosim. Zato je Lili pustila tudi Po. Prav. Hvala. Namesto Lili se bo s tidlibajski zdaj igrala Po. Po igra s tidlibajski. Hurra. Ojla tidlibajski. Ruru, Dagldi, Mimi in Nin se hočejo igrati s Po. Ojla. Po se bo igrala vrtavko. Po igra vrtavko. Vrtavka. Vrti. Tidlibajski igrajo vrtavko. Tidlibajski se izmenjujejo pri vrtenju. Juhu, vrtavka. Po je zelo osrečila tidlibajske. Zelo srečni. Po ima rada tidlibajske. Rada tidlibajske. A zdaj je igre konec. Dada, Umbi Pumbi, Ba in Pink, Ruru, Dagldi, Mimi in Nin. Pa, tidlibajski. Se vidimo? Se vidimo. Lili in Po se radi izmenjujeta. Lili je. Ne, poje. Ne, Lili je. Ne, poje. Hvala. Ni zakaj. In telebajski se imajo zelo radi. Moj. Čas za telepapa. Čas za telepapa. Pa, Tinky Binky. Papa! Pa, Dipsy. Pa, Lili. Pa, Po. Boo! Ne. Ne. Pa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo pa. Ojla! Nekoč v deželi telebajskov Tinky Binky ni bil zaspan. Tinky Binky ni zaspan. Tinky Binky se je hotel igrati.
Tinky Binky hoče igrati. Tinky Binky je moral biti previden, da ne zbudi Dipsija, Lili in Po. Tinky Binky ne zbudi Dipsy, Lili in Po. Tinky Binky je videl Skiro. Skiro! Tinky Binky igra s Skirojem. Ne zbudi Po, Tinky Binky. Ojej, Tinky Binky zbudi Po. Spančka Po, spančka Po. Tinky Binky je videl žogo. Žoga! Tinky Binky igra z žogo! Tinky Binky igra z žogo! Žoga, žoga, žoga! Ojej, Tinky Binky zbudi Lili! Spančka Lili, spančka Lili. S čim se bo pa Tinky Binky zdaj igral? Klobuk! Tinky Binky igra klobuk! Tinky Binky igra klobuk! Ojej, Tinky Binky zbudi Dipsy! Spančka Dipsy, spančka Dipsy. Ojej, Tinky Binky, s čim se boš pa zdaj igral? Dab, dab! Dab, dab! Tinky Binky torba! Tinky Binky torba! Tinky Binky igra s torbo! Dab, dab, gor, gor! Dab, dab, gor, gor! Tinky Binky igra s torbo! Zdaj je bil Tinky Binky zunaj in se je lahko igral, ne da bi zbudil Dipsija, Lili in Po. Tinky Binky igra! Tinky Binky je plesal s težkimi velikimi koraki. Težki veliki koraki! Kaj to? Kaj to? Kaj to? Torbica! Ojej! Tinky Binky! Dipsy! Lili! Po! Tinky Binky! Hojla! Ojla! Hojla, hojla! Hojla, hojla! Ojla! Danes hranimo ptice. Polnimo krmilnico, čisto do vrha. No, pa pojdimo. Zdaj moramo biti tiho, zato da ne prestrašimo ptic. Previdno moramo hoditi, da ne prestrašimo živalic. Slišiš ptičke? Tako, ja. Tako bo v redu, ja. Pridi. Bodi čisto
Bodita tiha. Vidiš krmilnico? Opazuj jo. Če bomo res tiha, bodo mogoče ptički prišli jesti v krmilnico. Pridi, ptičok. Moraš biti res tiha. Saj sem tiha. Ptička, tam Glej, samička je je. priletela. Šepetajmo. Zdaj smo tiho in lahko slišimo ptice. Jejo. Zdaj bo odletel. Papa, ptiček. Papa! Papa! Še. Hojla! Zdaj moramo biti tiho, zato da ne prestrašimo ptic. Pridi, ptičok. Ptička, tam je. Jejo. Papa! Lahko nočko za tidli bajske? Lahko nočko za tidli bajske? Nočko tidli bajski! Čas je bil, da gredo tidli bajski spat. Nočko Ruru, nočko Dagldi, nočko Mimi, nočko Nin. Tidli bajski gredo spat. Tidli bajski so šli spat. Telebajski jih imajo zelo radi. In telebajski se imajo zelo radi. Moj. Čas za telepapa. Čas za telepapa. Papa, Tinky Binky. Papa! Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa, Po. Ne. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa.
Tinky Binky! Dipsy! Lili! Oh! Lili! Lei! Hola! Hola! Imamo zajtrk. Zajtrkujem s svojo sestro. Boš sam pripravil. Prav. Imamo kosmiče. Pazi malo. O, tako lačen. A lahko jaz natočim? Mleko. Z mlekom. O, Veliko mleka. začnemo delati smuti? Ja, Prav. delamo smuti s sadjem. Si že videl ta mala semena? Jagode damo v mešalec. Prav, kaj še? Borovnice. Borovnice. Damo še banano. In še pomarančni sok. Okusno. Mami pritisne na gumb. Glasno je! Glej, oranžen postaja. In zmešal so sadje. Rad imam zajtrk. Zelo dobro. Je okusno? Ja. Imamo zajtrk. Glasno je! Glej, oranžen postaja. Delamo smuti s sadjem. Zelo dobro. Je okusno? Ja. Pa, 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 pa. Nekoč je bil v deželi Telebajskov čas za zajtrk. Tinky Binky si je za zajtrk želel telepuding. Telepuding! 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 Po si je zaželela jesti teletoast. Teletoast! Teletoast! Teletoast? Teletoast! Telepuding! Telepuding! Teletoast! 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 Teletoast? Teletoast! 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 Yay! Telepuding! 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 Teletoast! Telepuding! Teletoast! Teletoast! Teletoast? Teletoast! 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 Telepuding! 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 Telepuding!
Telepuding. Telepuding. Teletoast? Teletoast. Huh. Teletoast. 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 Telepuding. Telepuding. Telebajski se niso mogli odločiti, ali bi za zajtrk raje jedli telepuding ali teletoast. Telepuding ali teletoast? Telepuding ali Telebajski so bili zelo lačni po tekanju gor in dol. Zelo lačni. Zato so se odločili, da bodo jedli telepuding in teletoast. Telepuding in teletoast. Telepuding in teletoast. Telepuding. Telebajski imajo radi zajtrk. Lahko nočko za tidli bajske. Lahko nočko za tidli bajske. Čas je bil, da gredo tidli bajski počivat. Nočko Ruru, nočko Dagldi, nočko Mimi, nočko Nin. Tidli bajski gredo spat. Tidli bajski nočko. Tidli bajski so šli spat. Tidli bajski spijo. Telebajski jih imajo zelo radi. Radi tidli bajske. In telebajski se imajo zelo radi. Moj. Ti si moj. Čas za telepapa. Čas za telepapa. Papa, Tinky Binky. Papa. Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa, Po. Ne. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. 3, 4. Zdaj! Ojej! 3, 4. Zdaj!
Tinky Binky! Dipsy! Lili! Oh! Tečemo skozi park. Tudi oči rad teče. No, prav, se raztegnemo. Najprej noge. Danes bo tekmoval v teku. Gremo ga gledat. Se vidimo kmalu. Pojdite k mamici, prav? Boste navijali zame? Ja. Ja, papa. Ja! 3, 4, zdaj! Oči prihaja, že teče. Oči teče! Daj, oči! Daj! Medtem ko oči teče, tudi mi dve tekmujeva. Tečem! Prihaja oči! Bomo zelo navijale, ko ga vidimo. Jaz ga vidim tam! Je to on? Bravo! Ja, tam je oči. Zelo radi tečeva, tako kot naš oči. Papa! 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 Še! Tečemo skozi park. Nekoč so v deželi Telebajskov telebajski tekmovali v teku. Telebajski tekmovali! Najprej so tekli do dreves. Tekma do drevesa! Tekma do drevesa! 3, 4, zdaj! Tinky Binky je prišel prvi. Tinky Binky je zmagovalec. Zmagovalec! Tinky Binky? Tinky Binky spi! Tinky Binky spi! Potem so Dipsy, Lili in Po tekmovali do rože. Tekma do rože! Roža! 3, 4, zdaj! Roža! Dipsy je zmagovalec. Dipsy, zmagovalec! Dipsy zmagovalec! Dipsy? Dipsy spi! Dipsy spi? Potem sta Lili in Po tekmovali do vrat Bajsko doma. Tekma do doma! 3, 4, zdaj! Lili je bila prva, Lili je zmagovalka. Lili! Juhu, Lili! Lili zmagovalka! Lili? Lili, spančka.
Na koncu je potekla do Nunuja. Poteče do Nunu. 3, 4, zdaj! Nunu. Poteče do Nunu. Juhu, pozmagovalka. Ojej, majskofon! Majskofon! Dipsy! Majskofon! Majskofon! Lili! Lili! Majskofon! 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 Tokrat se bo na bajskofon oglasila Po. Oglasila? Juhu, oglasila! Ojla, Po. Ojla, majskofon! Po, čas je za ples bajskofona. Ples majskofona! Ples majskofona! Papa, telebajski. Telebajski zelo radi plešejo. In telebajski se imajo zelo radi. Moj, moj! Čas za telepapa! Čas za telepapa! Papa, Tinky Binky. Papa! Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa, Po. Ne. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Nekoč so v deželi telebajskov telebajski telovadili, da bi bili fit. Telebajski so delali vaje zelo previdno. Smo? Roke gor! Skloni dol! Roke še više gor! Skloni dol! Roke gor! Skloni se čim bolj dol! Gor, gor, gor! Dol, dol, dol! Gor, gor, gor!
In dol, dol, dol. Dol, dol, dol. Gol, gor, gor. Gor, gor, gor. In dol, dol, dol. Dol, dol, dol. Skok, skok, skok. Mi smo fit, Smo. Roke gor. Skloni se čim bolj dol. Roke še višje gor. Skloni dol. Roke gor. Skloni se čim bolj dol. Gor, gor, gor. In dol, dol, dol. In gor, gor, gor. In dol, dol, dol. Skok, skok, skok. Skok. Smo. Gor, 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 gor. In dol, dol, dol. Gor, gor, gor. In dol, dol, dol. In gor, gor, gor. In dol, dol, dol. Skok, skok, skok. Gor, gor, gor. Skok, gor, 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 gor. In dol, dol, dol. Skok, skok, skok. Roke gor in skloni se dol. Gor, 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 gor. Dol, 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 dol. Roke gor in skloni se čim bolj dol. Ojej! Tinky Binky! Dipsy! Lily! Oh! Oh! Oh, Tinky Binky! Hola! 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 Hola, hola! Smo na plaži. Prav ujemi z našim kužkom. Stegni roke gor. Z mamico telovadiva. Wow, kako si dobra. Ja, pridna. Pa še zamenjava noge? Pridna. Zdaj. Tečem zelo hitro. Pridni sem! Zmaguješ! Zmaguješ! Kako si hitra! Gremo! Zelo dolga pot je. Res je, ja. Pridna punca, boš vodo? Takole. Pridna, natoči mu. Tudi kuža je žejen. Papa! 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 Oh, še. Hola! Smo na plaži. Z mamico telovadiva. Pridna, pa še zamenjava noge? Zdaj. Tečem zelo hitro. Pridni sem! Papa!
Po naporni telovadbi so bili telebajski zelo utrujeni. Zelo utrujeni. Telebajski so potrebovali telepuding za energijo. Telepuding. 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 Telestroj bo kmalu odpeljal. Telebajski ste? Smo! Luči ugasnejo in se prižgejo. Vožnje je konec. Telepuding je končan. Telestroj je naredil zelo veliko telepudinga. Zelo veliko telepudinga. In telebajski so pojedli zelo veliko telepudinga. Zelo veliko telepudinga. Telebajski so bili pripravljeni na telovadbo. Telebajski radi telovadijo. Mi smo In telebajski se imajo zelo radi. Moj. Moj. Čas za telepapa. Čas za telepapa. Papa, Tinky Binky. Papa! Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa, Po. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa. Tinky Binky! Dipsy! Lili! Po! Dipsy! Lej! Praznovala bom rojstni dan, stara bom 4 leta in pripravljam zabavo. No, pogledava še ostale slike? Naredila bom vabila za zabavo, da povabim prijatelje. Najprej izberem sliko. Tale.
jo natisnem in naredim vabila. Wow! A jo bova izrezali ven? Ja, Bova naredili vabila? ja. No, s čim jih boš zalepila? Z lepilom. Lepilo? To je super. No, kar zalepijo. Hočem jo nalepiti tako. Odlično. To je zelo lepo. Odlično. Še 2, ta gre sem. To je zelo lepo. Odlično si naredila. Še 2 vabili. Naredila jo bom iz tega papirja. Daj, bom jaz pritisnila dol. Vabila bom dala na kup in jih odnesla v vrtec. Papa! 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 Lej! Še! Še! Hojla! Praznovala bom rojstni dan, stara bom 4 leta. Naredila bom vabila, da povabim prijatelje. Odlično. Bova napisali, prosim, pridi na Izabelino rojstnodnevno zabavo. Pa. Nekoč je v deželo Telebajskov prispelo vabilo na zabavo. Vabilo na zabavo! Vabilo na zabavo! Vabilo na zabavo. Vabilo na zabavo. Vabilo na zabavo! Vabilo na zabavo! Telebajski so morali odpreti vabilo, da bi videli, od koga je. Odpri vabilo! Tinky Binky, odpre vabilo! Odpri! Dipsy odpre vabilo. Dipsy! Odpri, prosim. Lili odpre vabilo. Vabilce, odpri, prosim. Po je odprla vabilo na zabavo. Odpre vabilo. Odpre vabilo! Odpri, prosim. Odpri, prosim. Vabilo na zabavo je bilo za vse Telebajske. Vabilo za vse Telebajske! Zato so ga Telebajski odprli skupaj. Telebajski odprli skupaj. Odpri, prosim! Tidli Bajski bi radi povabili Telebajske na svojo zabavo. Tidli Bajski zabava. Tidli Bajski zabava! Tidli Bajski zabava! Tidli Bajski zabava! Tidli Bajski so prišli na zabavo. Dada, Umbi Pumbi, Ba in Pink, Ruru, Dageldi, Mimi in Nin. Tidli Bajski zabava! Ruru, Dageldi, Mimi in Nin obožujejo zabave. Telebajski so začeli plesati.
Plešemo! Telebajski so zelo osrečili Tidlibajske. Telebajski imajo zelo radi zabave. In Tidlibajski imajo zelo radi Telebajske. A zdaj je zabave konec. Dada, Umbi Pumbi, Ba in Pink, Ruru, Dageldi, Mimi in Nin. Papa, Tidlibajski. Se vidimo kmalu. Vidimo kmalu. Telebajski jih imajo zelo radi. In zelo imajo radi zabave. In telebajski se imajo zelo radi. Čas za Telepapa. Čas za Telepapa. Papa, Tinky Binky. Papa! Papa, Dipsy. Papa, Lily. Papa, Po. Ne. Papa, Telebajski. Ko se sonček odsmehlja, Telebajski rečejo papa. Gor, gor, gor. Dol. Gor, dol. Gor, dol. Gor, gor, gor in dol. Gor. Tinky Binky! Dipsy! Lily! Po! Lily! Lej! Lej! Hola! Pomagajte mi nesti balo. To je Harry.
Harry je konj. Harry, seno imamo zate. Ja. Mu jo razvežem? No, medtem ko Harry je, ga bomo pa česale, prav? Všeč mu je. Ja, res mu je. Seveda mu je. Hočeš še? Harryju je zelo všeč, če ga češem. To mu je všeč. Ja, res mu je. Ta glavnik je trd. Ja, ampak mu je všeč. Všeč ti je, kaj ne? Pridna. Harry je lačen konj. Potrebuje še več, je velik. No, gremo k njemu. Tukaj smo. Kar pojej to, priden Harry. Njam, njam, njam. Papa, papa, Tu je Harry. Harry je konj. No, medtem ko Harry je, ga bomo pa česale. Harryju je zelo všeč, če ga češem. Všeč ti je, kaj ne? Všeč mu je. Papa, papa. Nekoč je bil v deželi Telebajskov čas za pretvarjanje. Pretvarjam. Še! Tinky Binky se je pretvarjal, da je konj. Tinky Binky konjiček! Klipidi klap, klipidi klap, klipidi klap, klipidi klap, klipidi klap. Hej! Še! Hija, Tinky Binky. Hojla, Dipsy! Ojla, Tinky Binky. Dipsy, poslušaj! Prosim? Poslušaj! Še! Dipsy se je pretvarjal, da je konj. Dipsy konjiček. Dipsy klipidi klap. Ja, Dipsy konjiček. Ne. Tinky Binky in Dipsy sta se skupaj pretvarjala, da sta konja. Tinky Binky, Dipsy, konja skupaj! Klipidi klap, klipidi klap, klipidi klap. Še! Ojla, Lili! Ojla, Tinky Binky!
ajle, Dipsy. Haha, Lili, poslušaj. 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 Lili se je pretvarjala, da je konj. Lili koniček. Klipiti klop, klipiti klop, klipiti klop, klipiti klop. Tinky Binky, Dipsy in Lili so se pretvarjali, da so konji. Tinky Binky, Dipsy, Lili, konji skupaj. Klipiti klop, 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 klipiti klop. Šeše, šeše. Hija, hija. Juhu. Telebajski se radi pretvarjajo, da so konji. Konji. Hija, Hija, hija. Tinky Binky, konjiček. Hija, hija. In telebajski se imajo zelo radi. Moj, moj. Moj. Moj, moj. Čas za telepapa, čas za telepapa. Ne. Papa, Tinky Binky. Papa. Papa, Dipsy. Papa, Lili. Papa. Papa, Po. Papa. Ne. Papa, telebajski. Ko se sonček odsmehlja, telebajski rečejo papa.